Yung SG papunta, yung MP papunta sa Manalo. Sige. Ate yun. Takbo lang to ha, takbo lang ha. Palag. Aray ko. Aray. Yung queen. Queen. Yun, napatay ko na. Palag pa mid. Ineso pa tayo. Ay, shit. Dara po. Ito. Ito pa, MP pa. Compress. Oh, isa pa ito, naka-play. Paras dito ko kaya. Clashing na, baby. Ito, compress lang. Uy, sarap. Sige, palag pa. Ay, gago na pigi. Sarap. Ito, meron pa. Store. Start ko na. Nice one. Oh. Pa-even. Ito, SG may iso. Patay niya. Nararamdaman ko mag-heaven to mga SG eh. Sojo para sojo. Ganyan, sapo ka. Ito. Nice. Treta pa. Yung ano ko. Sasin. Patay. Ay po. Sipa na, par. Busin yan. May pa. MP pa. Compress, oh. Nice, compress. Busin, habulin. Ikaw. Bawal tumakbo. Sindikato. Bawal tumakbo sa atin. Sindikato. Bago. Paras ako dito. Doon Ramon. Paras mo, G1. Paras dito. Isa. Wag. Ito. Palag pa. Pa-30. Ito na 30 ha. 30. Palag nyo. Putang ina patay. Ikaw, extreme. Palag, oh. Huwag ba naman na ito? Palag pa. Pa-30 pa, oh. Aray. Ikaw, nakaka-paid ka. Putang. Sige, palag. Palag, oh. Pasyo. Tore. Gago. Palag pa. Palag mo. Ano yun? Ba't di ako makatira? Ina. Palag nyo. Sige. Pares dito mo kaya. Ubusin. Nice. Sa Ares. Nakapatay pa ako. Sige, palag. Palag pa. Meron pa. Wait, zero. Palag. Meron Compress pa. Meron yata sa likod. Tira sa likod. Ito. Bago yung PD, iniwan nyo ah. Sophie. Sige, palag. Uy, pahawat dito to. Awat to. Ano to? Putang ina na Eba? tulak. Eba yun? Eba ata yun. Napala kay Queen. Sige naman Queen. Buli ka dito. Yung queen. Tangina. Ingat. Gago, dito na yung MP. Palag pa. Ito. Labas lang natin. Kita nyo. Kaaway kayo dyan. Ito, ulit to. Gago, miss ako. Yan. Sige, palag pa. Saan yan? Yung queen. Ay puta ka ng kalabang pala to. Gago. Nakatasin. Kasi tayo. Yung queen. Gago. Abot pa. Ulo. Ayan pa. Sojo pa. Putang ina mo, nahanap pa. Yung soju. Palag. Tangina mo?